မင်္ဂလာပါဆရာမကတော့ရန်ကုန်ဝေးတင်တက္ကသိုလ်သင်္ချာဌာနကနီးပြဆရာမဒေါ်စုမြတ်စံတီဖြစ်ပါတယ်အခုတပည့်တို့ကိုဆရာမဆွေးနွေးပို့ချမဲ့သင်ခန်းစာကတော့အဝေးတင်တက္ကသိုလ်စတုတ္ထနှစ်သင်္ချာအထူးပြုကျောင်းသားကျောင်းသူတွေသင်ယူရမယ်သင်္ချာဘာသာရပ်တွေက Analysis 3ဘာသာရပ်မှာပါဝင်တဲ့သင်ခန်းစာအချို့ပဲဖြစ်တယ်ဒီပို့ချချက်သင်ခန်းစာကိုရေးသားသူကတော့ရန်ကုန်ဝေးတင်တက္ကသိုလ်ကသင်္ချာပါမောက္ခဌာနမှဒေါက်တာကြည်ကြည်တန်းဖြစ်ပါတယ်သင်ခန်းစာခေါင်းစဉ်ကတော့ The Riemann integral and the Riemann-Stieltjes integral ဖြစ်တယ်အခုပထမဆုံးစတင်ဆွေးနွေးမှာကတော့ interval တွေပေါ်မှာ define လုပ်ထားတဲ့ real value function တွေရဲ့ integral တွေရှိဖို့အတွက်သတ်မှတ်ချက်တွေအကြောင်းဖြစ်တယ်ဒီသတ်မှတ်ချက်တွေကဆက်ပြီး complex value function တွေနဲ့ beta value function တွေအထိတိုးချဲ့စဉ်းစားထားတဲ့ integral တွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့ theory တွေကိုလေ့လာဆွေးနွေးမှာဖြစ်တယ်အခုဖော်ပြမယ့်အဓိပ္ပာယ်သတ်မှတ်ချက်ကတော့ close interval တစ်ခုပေါ်မှာသတ်မှတ်ထားတဲ့ partition အကြောင်းဖြစ်တယ် close interval AB လို့ပေးထားတယ်ဆိုပါစို့ A equals x0 less than or equals x1 up to less than or equal xn minus 1 less than or equal xn equals b ဆိုတဲ့အချက်နဲ့ကိုက်ညီတဲ့ final ရေးတွဲရှိတဲ့ points x0 x1 up to xn နဲ့ပါဝင်တဲ့ဆက်ကို close interval AB ပေါ်မှာသတ်မှတ်ထားတဲ့ partition လို့ခေါ်တယ်အခုနောက်ထပ်ပေါ်ပြမယ့်အဓိပ္ပာယ်သတ်မှတ်ချက် 1.1.2 ကတော့ Riemann integral ဖြစ်တယ်f ဟာ close interval AB ပေါ်မှာသတ်မှတ်ထားတဲ့ bounded လည်းဖြစ်တဲ့ real value function တစ်ခုဖြစ်တဲ့ဆိုပါစို့ close interval AB နဲ့ correspond ဖြစ်နေတဲ့ partition P တစ်ခုစီအတွက် capital MI equals supremand of f for x xi minus 1 less than or equal x less than or equal xi small mi equals infrement of f for x xi minus 1 less than or equal x less than or equal xi နဲ့ u or pf equals summation from I equals 1 to n capital Mi into delta xi L of pf equals summation from I equals 1 to n small mi into delta xi လို့သတ်မှတ်ထားပြီး 1. Upper integral from a to b f dx equal increment of u of pf. 2. Lower integral from a to b f dx equal supremand of L of pf လို့သတ်မှတ်မယ်ဆိုရင် 1 မှာဖော်ပြထားတဲ့ integral ကို upper Riemann integral of f over close interval ab လို့ခေါ်ပြီး 2 မှာဖော်ပြထားတဲ့ integral ကို lower Riemann integral of f over close interval ab လို့ခေါ်မယ်အကယ်၍upper integral နဲ့ lower integral ဟာတူညီနေတယ်ဆိုရင်တော့ f ဟာ Riemann integrable on close interval ab လို့ဆိုမယ်f ဟာ Riemann integrable function တွေပါဝင်တဲ့ဆက်အားထဲမှာရှိတယ်လို့ဖော်ပြမယ်1 နဲ့ 2 မှာဖော်ပြထားတဲ့ integral တန်ဖိုးတွေကို 3 integral from a to b f dx ဒါမှမဟုတ် 4 integral from a to b f for x dx လို့ဖော်ပြမယ်3နဲ့ 4 ကိုတော့ close interval ab ပေါ်မှာသတ်မှတ်ထားတဲ့ f ရဲ့ Riemann integral လို့ခေါ်မယ်ဒီနေရာမှာဖော်ပြထားတဲ့ infrement နဲ့ supremand ဟာ close interval ab ရဲ့ partition p အားလုံးရဲ့အပေါ်မှာသတ်မှတ်ထားတာဖြစ်တယ် definition 1.1.2 မှာဖော်ပြထားတဲ့ f ဟာ bounded function တစ်ခုဖြစ်တဲ့အတွက် numbers နှစ်ခု small m နဲ့ capital M တည်ရှိပြီး small m less than or equal f for x less than or equals capital M a less than or equal x less than or equal b ဆိုတဲ့အချက်နဲ့ကိုက်ညီတာကိုတွေ့ရမယ်ဒါကြောင့် partition p တိုင်းအတွက် small m into b minus a less than or equal L of pf less than or equal u or pf less than or equal capital M into b minus a ဖြစ်ပြီး L of pf နဲ့ u or pf နှစ်ခုပါဝင်တဲ့ဆက်ဟာ bounded set ဖြစ်နေတယ်ဒီအတွက် bounded function f တိုင်းအတွက် upper integral နဲ့ lower integral တွေကိုသတ်မှတ်နိုင်တယ်အခုဆက်လက်ပြီးဖော်ပြမယ်အဓိပ္ပာယ်သတ်မှတ်ချက်ကတော့ Riemann-Stieltjes integral ဖြစ်တယ်
alpha ဟာ close interval AB ပေါ်မှာသတ်မှတ်ထားတဲ့ monotonically increasing function တစ်ခုဖြစ်ပြီး alpha နဲ့ correspond ဖြစ်နေတဲ့ partition P equals the set of A equals x0 x1 up to xn equals b တစ်ခုစီအတွက် delta alpha I equals alpha or xi minus alpha or xi minus 1 လို့သတ်မှတ်ထားတယ်ဆိုပါစို့ close interval AB ပေါ်မှာ bounded ဖြစ်နေတဲ့ real function တစ်ခု f အတွက် u or p f alpha equals summation from I equals 1 to n capital Mi into delta alpha I capital Mi equals supremand or f for x xi minus 1 less than or equal x less than or equal xi နဲ့ L or p f alpha equals summation from I equals 1 to n small mi into delta alpha I small mi equals increment or f for x xi minus 1 less than or equal x less than or equal xi လို့ထားပြီး when upper Riemann integral of f over closed interval AB with respect to alpha equals increment u of p f alpha နဲ့ to lower Riemann integral of f over closed interval AB with respect to alpha equals supremand of L of p f alpha တို့ကိုသတ်မှတ်ထားမယ်ဒီနေရာမှာ increment နဲ့ supremand ဟာ closed interval AB ရဲ့ partition P အလုံးအပေါ်မှာစဉ်းစားထားတာဖြစ်တယ်။အကယ်၍1နဲ့2မှာဖော်ပြထားတဲ့ integrals နှစ်ခုတူတဲ့အခါမှာ f ဟာ Riemann integrable with respect to alpha လို့ဆိုမယ်။ f belongs to square root of alpha လို့ရေးမယ်။သင်္ကေတအားဖြင့် integral from a to b f d alpha သို့မဟုတ်integral from a to b f for x d alpha or x လို့ဖော်ပြမယ်။ Riemann-Stieltjes ရဲ့ definition ကနေအောက်ပါအချက်6ချက်ကိုမှတ်သားရရှိနိုင်တယ်။ 1. alpha ဟာ closed interval AB ပေါ်မှာ monotonically increasing function ဖြစ်တဲ့အတွက် real function ဖြစ်ပြီး alpha or a နဲ့ alpha or b ဟာ finite ဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့် alpha ဟာ closed interval AB ပေါ်မှာ bounded ဖြစ်တယ်။ 2. alpha I ဟာ monotonically increasing function ဖြစ်ပြီး delta alpha I equals alpha or xi minus alpha or xi minus 1 ဖြစ်တဲ့အတွက် delta alpha I greater than or equal 0 ဖြစ်တယ်။ 3. အကယ်၍ alpha or x equal x ထားလိုက်ရင် Riemann integral ဟာ Riemann-Stieltjes integral ရဲ့ special case တစ်ခုဖြစ်နေတာကိုတွေ့ရမယ်။ရေဘူးရအားဖြင့်တော့ alpha ဟာ continuous ဖြစ်စရာမလိုဘူး။ 4. integral ဟာ function f နဲ့ alpha တို့ပေါ်မှာသာလျှင်မှီခိုပြီး integration variable x ပေါ်မှာမမှီခိုတဲ့အတွက် x ကိုမစဉ်းစားဘဲထားနိုင်တယ်။ 5. L of p f alpha equals summation small mi into delta alpha I less than or equal summation capital Mi into delta alpha I equals u or p f alpha ဖြစ်တယ်။ 6. close interval AB ကိုစဉ်းစားတဲ့အခါမှာ promotion လင်းလွယ်ကူစေဖို့အတွက် integral from a to b အစား integral သင်္ကေတနဲ့ဖော်ပြနိုင်တယ်။နောက်ထပ်ဖော်ပြမယ့် definition 1.1.6 မှာတော့ပေးထားတဲ့ partition P တစ်ခုအတွက် partition P star contain P ဖြစ်ရင် P star ကို refinement of P လို့ခေါ်မယ်။အကယ်၍ပေးထားတဲ့ partition P1 နဲ့ P2 တို့အတွက် partition P star equal P1 union P2 ဖြစ်ရင် P star ကို P1 နဲ့ P2 ရဲ့ common refinement လို့ခေါ်မယ်။အခုဆက်လက်ပြီး theorem 1.1.7 မှာဖော်ပြထားတာကတော့အကယ်၍ P star ဟာ P ရဲ့ refinement ဖြစ်မယ်ဆိုရင် when L of P F alpha less than or equal L of P star F alpha နဲ့ 2. U or P star F alpha less than or equal U or P F alpha ဖြစ်တယ်။အကယ်၍ partition P star ဟာ P ထက်အရေးအတွက် K points ပိုရင်လဲအထက်ပါအတိုင်း K အကြိမ်ထပ်မံစဉ်းစားခြင်းဖြင့်ဒီ theorem ရဲ့ statement မှန်တာကိုတွေ့နိုင်တယ်။ Theorem
1.1.8 မှာဖော်ပြထားတာကတော့ lower Riemann integrate of f over closed interval AB with respect to alpha ဟာ less than or equals to upper Riemann integrate of f over closed interval AB with respect to alpha ဖြစ်တယ်။ Theorem 1.1.9 မှာတော့ function f ဟာ closed interval AB ပေါ်မှာ Riemann integrable with respect to alpha ဖြစ်တဲ့အခါမှာ positive number epsilon 9 အတွက် u of pf alpha minus L of pf alpha less than epsilon ဖြစ်စေမယ် partition P တစ်ခုရှိတယ်။အပြန်အလှန်လည်းမှန်တယ်လို့ဆိုလိုတာဖြစ်တယ်။ဒီ theorem ဟာ function တစ်ခုရဲ့ integrate ဖြစ်ခြင်းအတွက်ခိုင်မာတဲ့ criterion တစ်ခုကိုဖော်ပြထားခြင်းဖြစ်တယ်။ Theorem 1.1.101 ရဲ့ဆိုလိုရင်းကတော့အကယ်၍ Theorem 1.1.9 မှာဖော်ပြထားချက်ဟာ partition P အချို့နဲ့ epsilon အချို့အတွက်မှန်မယ်ဆိုရင်ဒီ statement ဟာ the same epsilon မှာ P ရဲ့ refinement 9အတွက်မှန်တယ်။ Theorem 1.1.102 မှာတော့ Theorem 1.1.9 ဟာ partition P equals the set of x0 up to xn တချို့နဲ့အကယ်၍ si နဲ့ ti တို့ဟာ close interval xi minus 1 xi လေးက arbitrary points တွေဖြစ်မယ်ဆိုရင် summation from I equals 1 to n modulus of f or xi minus f or di into delta alpha I less than epsilon ဖြစ်တယ်။ Theorem 1.1.103 မှာဖော်ပြထားတာကအကယ်၍ f ဟာ Riemann integrable with respect to alpha ဖြစ်ပြီး 2 က hypothesis အတိုင်းစဉ်းစားမယ်ဆိုရင် modulus of summation from I equals 1 to n f or di into delta alpha I minus integral from a to b f d alpha less than epsilon ဖြစ်တယ်။ Theorem 1.1.11 မှာဖော်ပြထားတာကတော့ function f ဟာ closed interval AB ပေါ်မှာ continuous ဖြစ်မယ်ဆိုရင် f ဟာ closed interval AB ပေါ်မှာ Riemann integrable ဖြစ်တယ်။ Theorem 1.1.12 ရဲ့ဖော်ပြချက်ကတော့အကယ်၍ function f ဟာ closed interval AB ပေါ်မှာ monotonic ဖြစ်ပြီး function alpha ဟာလည်း monotonic ဖြစ်တဲ့အပြင် continuous ပါဖြစ်မယ်ဆိုရင် f ဟာ Riemann integrable with respect to alpha ဖြစ်တယ်။အကယ်၍ f နဲ့ alpha ဟာ monotonically decreasing ဖြစ်ရင်လည်း Theorem 1.1.12 ရဲ့ statement ဟာမှန်နေသေးတာကိုသက်သေပြနိုင်တယ်။ Theorem 1.1.13 ရဲ့ဆိုလိုရင်းကတော့ function f ဟာ closed interval AB ပေါ်မှာ bounded ဖြစ်ပြီး closed interval AB ပေါ်မှာရှိတဲ့ finite ရေတွက်ရှိတဲ့ points ပေါင်းများစွာမှာ discontinuous ဖြစ်တယ်ဆိုပါစို့။ function f discontinuous ဖြစ်တဲ့ point တိုင်းမှာ alpha ဟာ continuous ဖြစ်တယ်ဆိုရင် f ဟာ Riemann integrable with respect to alpha ဖြစ်တယ်လို့ဆိုလိုတာဖြစ်တယ်။ Theorem 1.1.14 မှာဖော်ပြထားတာကတော့ f ဟာ closed interval AB ပေါ်မှာ integrable with respect to alpha ဖြစ်ပြီး real numbers small m capital M တို့အတွက် small m less than or equal f less than or equal capital M နဲ့ function phi ဟာ closed interval small m capital M ပေါ်မှာ continuous ဖြစ်တယ်။ closed interval AB ပေါ်မှာ h of x equal find or f for x လို့သတ်မှတ်ထားတယ်ဆိုပါစို့။ဒီအခါမှာ function h ဟာ closed interval AB ပေါ်မှာ Riemann integrable with respect to alpha ဖြစ်တယ်။အခုဖော်ပြခဲ့တဲ့ Theorem 1.1.11 1.1.12 1.1.13 နဲ့ 1.1.14 တို့ဟာ function တစ်ခု closed interval တစ်ခုပေါ်မှာ Riemann integrable ဖြစ်ဖို့အတွက် condition တွေကိုဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ်။အခုဆက်လက်ပြီး integrals ရဲ့ဂုဏ်သတ္တိတွေကိုဖော်ပြထားတဲ့ theorems တွေကိုလေ့လာကြည့်ရအောင်။ Theorem 1.2.1 မှာဖော်ပြထားတဲ့ integral ရဲ့ဂုဏ်သတ္တိတွေကတော့ 1a function f1 နဲ့
F2 ဟာ close interval AB ပေါ်မှာ Riemann integrable with respect to alpha ဖြစ်ရင် F1 plus F2 ဟာလည်းပဲ close interval AB ပေါ်မှာ Riemann integrable with respect to alpha ဖြစ်ပြီး integral from A to B F1 plus F2 d alpha equals integral from A to B F1 d alpha plus integral from A to B F2 d alpha ဖြစ်တယ် 1b မှာဖော်ပြထားတာကတော့ constant c နဲ့ Riemann integrable ဖြစ်တဲ့ function f ရဲ့မြောက်လက် cf ဟာလည်း Riemann integrable ဖြစ်ပြီး integral from A to B cf d alpha equals c integral from A to B f d alpha ဖြစ်တယ် 2 မှာတော့ close interval AB ပေါ်မှာ f1 of x less than or equal f2 of x ဖြစ်ရင် integral from A to B f1 d alpha less than or equal integral from A to B f2 d alpha ဖြစ်တယ်ဆိုတာတွေ့ရမယ် 3 ကတော့အကယ်၍ f ဟာ close interval AB ပေါ်မှာ Riemann integrable ဖြစ်ပြီး A less than C less than B ဖြစ်ရင် f ဟာ close interval AC နဲ့ close interval CB နှစ်ခုစလုံးပေါ်မှာ Riemann integrable ဖြစ်ပြီး integral from A to C f d alpha plus integral from C to B f d alpha equals integral from A to B f d alpha ဖြစ်တယ် စတုတ္ထဂုဏ်သတ္တိကတော့ f ဟာ close interval AB ပေါ်မှာ Riemann integrable ဖြစ်ပြီး modulus of f for x less than or equals capital M for some real capital M ဖြစ်မယ်ဆိုရင် modulus of integral from A to B f d alpha less than or equal capital M into alpha of B minus alpha of A ဖြစ်တယ် Pisma ဂုဏ်သတ္တိမှာဖော်ပြထားတာကတော့အပိုက်ခွဲ A မှာ function f ဟာ alpha 1 အတွက်ကော alpha 2 အတွက်ကော Riemann integrable ဖြစ်မယ်ဆိုရင် alpha 1 plus alpha 2 အတွက်လည်း Riemann integrable ဖြစ်ပြီး integral from A to B f d alpha 1 plus alpha 2 equals integral from A to B f d alpha 1 plus integral from A to B f d alpha 2 ဖြစ်တယ် အပုတ်ခွဲ B မှာဖော်ပြထားတာကတော့ f ဟာ Riemann integrable with respect to alpha ဖြစ်ရင် positive constant c အတွက် f ဟာ Riemann integrable with respect to c alpha ဖြစ်ပြီး integral from A to B f d c alpha equals c integral from A to B f d alpha ဖြစ်တယ် ဒီကုန်းချုပ်နေနဲ့မှာကျင်တာကတော့အခုပို့ချခဲ့တဲ့အကြောင်းအရာတွေကိုအခြေခံပြီး textbook နဲ့ story guide မှာပါဝင်တဲ့သင်ခန်းစာတွေကိုကိုယ်တိုင်စူးစမ်းလေ့လာကြပါလို့ပြောကြရင်ပို့ချချက်ကိုဒီနေရာမှာပဲရပ်နားလိုက်တယ်